Ambigurio koserwa bono tutagete gonchora noti mugirango ogoseru kobe wetire njire ngao tari kianda ujyo muntu cha matanga ako amya mbiri wikaransia ekiye ibire ku CDF ekiya rusi kibesa cyeno cy'abana bagasomera eki kibesa cy'ekipara kibesa cy'ekinyagetari manyage mariyo kale ko genda lya nyambweke obeko muguko oyichaho batenga ikaransa obasera a system yogoserwa nguchenjere not mugirango na endo muntu kuchenjia tari yonde no mheshimiwa Joseph Kiangoi Ombasa nere kweko okobeko mochoko asa mangana ayo amanya gocha gutigira abana ababande bakorikia kabakori mbiyabale naende bayikire mbiyabale babekire genta asere chestanga mpaka netiege ndekyo lakini tiko mochoko rakoraki orabekwa elinda abana baito asine paseri omwana wewe rusarasini wewe ruamizini ogende skulu bose bartari bariko tari 2000 bwana mwana kwa wewe 2000 okareka kamega kwabo uri naende 2000 ekipako transport kwagenda na kibono bake mbindebire obunya bwo borimo bore noti mugirango iyo tingore tegendeka buramwe iguna twaramwa timwe igwo bari mwategereredio omuntu ago turamana nto mwakiko ago tebi na bona intwe na kanka intwe otori kisanamu kisikire yani kirikiko irwa alia ngabasongo bacha ko abantu banoti mugirango cyache oyino mukero ramwe oyino murangio ramwe oyino munyengo ramwe oyino mwagamoro ramwe boigo mwamanya gotegerera omuntu ago tebi bugaso iguruna inga inu moisa ini mubwera temo ko irimo kisanamu eki mukikobe ko ari abasongo barati bacha ko nakoraki kona kurigeria ago turaba mugaso iguru nege entago turamera tari kende n'abanyakoni bayimuka bonsi pe banyakoni bwate kikurera busaba bakayimuka bonsi bakagenda kiyangoye bakamatebya nga papa tuachande kire nchuto bekero mochoko ekara abantu abayishi basaliye emechigo eta bano mwako kurangerwa okoro ku papa otebi kunchuto bekere ntoki omochoko gainka otwatire buri mubiya otorokererie uriyana ngutore bintu byaitu kaba murangeri mbobe bara ibaga tanga banyakoni abari n'abanyakoni bari n'abaya bamintu gake bari abaga aki abanyakoni bari n'abantu abaya bakarangeri kyango papa akamanya ko imoka mambia yakarangeri abatureti akarangeri n'abata bakuba community policy akababeke se portekani ibagari ko kwana igoriye ye portekani keria akwana tikendo ibagari ko kwana igoriye kisemi takwaneti ibagari ko kwana igoriye kipara kisana gete pakaria portekani kitakore tiki takwaneti ibagari ko tebi ngarende bona njama gende rongoreta ne paset ne chekine takwaneti akagamba igoriye kiango yugo chakira saa 2 mpaka saa 8 inga inera ya chanda akoretaki ina motebi ngantegerre buya bono tuabeka diramo bono no kwaeli tuasore komoroka former MP of Noti Mugirango oyo hosoa ga korkungo Joseph Kiangoi Ombasa wanjo adresha bantu